Thank you so much. We bring to you good news. And Kagenthei louna pen ho. Jangpol vai ka. Mu khojin samang kajalin, mu mangin namel. We love you. In the Blue Mountain. Houin via na chi uva na lutsah lou uva le lungneo hih uvin, lai kona kimu ahin, thil chu hoi ding ding a ahile hoi tah a het ding ahi. Hello friends, welcome back to my channel. Tunia jong video khat ana sem u hitin, tuni video hi ahi ahile, Jangphol Vabang ti la chi album a actress nu Miss Pichong. Actress Pichong toh ama toh kaga vadoh hon ding ahin. Tuni hoilai lai kaphah hon dem chu kihethei hih laijin, ama toh kisuhtoh ding le ta chu mun chom chom kahung vah hon ding ahin. Chu vlog hi hoilai lai kache hon dem ti ho henom ho jouse in pana pana chaichan kithanom tan ve dingin temna kanei uve. Tua hi TD a kona, Tribal Development a kona, Presidency College visit hung bol uva. Prime Minister pa hung ding kisai a counseling ti dam seminar neo khat bol ding ahin. Chua chu chomkhat kaga jao ding dan. Jaopi ding u hi ve. Kum lha hi. The IEC team from Imphal and my colleague SDO, SDC. Today, as we all know that the Dajagua, that the program that for which campaign is being held, that is Dharti Aaba Janjati Gram Utkarsh Abhiyan. It's a very difficult for us to pronounce. It is under MoTA. I won't be going detail to that. The basic idea of this campaign is that Government of India has provided numbers of schemes to benefit especially the tribal communities. The government felt that special intervention or tight focus is required to ensure that the schemes, benefits, and various programs that being taken up by government has properly reached to all the tribal communities. Reuben Masangwa, Padma Shri Awardee. Okay, thank you so much. Thank you for being here today, meeting you, meeting everybody, the dignitaries, and the people of this school. College. I wish. Not school. My song is not relevant this scheme, but just entertain and just make happy to all of you. And songs and music is no language, but the feeling, connecting. But this is the way. Okay, my song, this is another one. Just now I sing is a folk, but here also folk, but the melody is not folk, but story is folk. So man and then the animals and birds are connecting. So just feeling of the hornbill. If we are not human beings, if we are birds, what do you think? So this kind of feelings. Okay, thank you. girlfriend from Manipur. We are all in the Imphal Thulialand. Okay. Once I left my love in the blue mountain. Memories of her lingers like the morning mist. At the foothills of that small village, far, far away. So I'm going back, going back to see her. One sunny morning like today. I'll take a flight over those yellow paddy fields. I will find her a feeling. I'll take a flight over those yellow paddy fields. At the foothills of the small village. My song is all I've got to keep me company. When gray snowflake comes to rest in your cornfield. In the winter, oh, will your tongue start real cedar tree? Tell me, will I ever find you? Tell me, will I ever find you? Or was it too long time ago? Tell me, will I ever find you? Tell me, will I ever find you? Or was it too long time ago? Or was it too long? Time ago. ꯑꯩꯒꯤ girlfriendꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ 1980sꯇ ꯎꯅꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ 2000 ꯂꯩꯒꯦꯔꯥ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯗꯕꯒꯤ ꯏꯁꯩꯅꯤ꯫ And now it's time for James. James, first runner-up, Sirok. My song is also just to entertain you all before the main highlight of the event, if the campaign comes out, right? baby. Always, and I'll be there forever and a day. Oh. The Dance Squad team will always love the Presidency College members, alright? We will always love you always. Thank you. The music. Yeah. Yes. I am also enjoying the music. We come to you with good music and good news. And I'm so pleased and I'm so happy to be here. I am Phapha Vijay, the face of the EIC campaign, and me and my team would like to extend our warmest greetings to our dear principal, respected principal, the faculties, our respected personalities here once again. Thank you so much. We bring to you good news. And our good news is we are celebrating Janjatiya Gaurav Varsh. This is empowering tribals for Viksit Bharat. And another good news is this is for tribals only, for us only. And we bring to you this, we bring to you the news of the good news. And here, Dharti Aaba Janbhagidari Abhiyan, this is an awareness and benefit saturation camp. And our theme is from vision to mission. We have a vision, now we're coming to you with a mission. And this will continue till the 15th of July 2025. This is our second stop. We are going to go to all the districts with this good news. And please share, like, subscribe. We have YouTube channel, Facebook channel, IG, Twitter. Because all the schemes under this, the scholarships for the students will be updated here. And for you to be updated with everything, you will have to follow our social media. Everything is there, TRI official page. Please go check out when you go back home. And then this is for empowering tribals, like I said, for Viksit Bharat through PM JANMAN and DAJGUA. We are here with a mission, and this was launched by Honorable Prime Minister on the 2nd of October 2024. We have a time frame. It is 5 years only, 2024 to 25 till 28 to 29. We have to get the maximum benefit during this time, 5 years only. Let's get the maximum benefit. How? I'm about to explain to you briefly. Our sir has also explained. You will have to go back home, tell your relatives, tell your family, tell your villagers, tell your teachers, whoever you meet, so that we can get the maximum benefit out of this. The government of India, they are initiating this for us, and if we don't get it today, it will be going back to them again, which we don't want, right? Yes? Okay. Here, this is for the infrastructure, health, education, and livelihood, for the upliftment of the infrastructure, health, education, and livelihood. And the schemes here are, I will mention a few: Pakka houses, water supply is here, electricity, solar, establishment of Anganwadi centers, hostels, digital initiatives, and many more. I believe you have had the pamphlet already, right? You might not understand right now, but if you go through it again, or if you don't understand, you can always ask your principal, which the SDO and the higher ups will brief them, and you have to go back home, just explain to them, and you have to pressure the line departments. So all those mentioned here will be benefited from you only if you give the pressure. If you don't give pressures, you're not getting any of this, all right? So are you willing? Are you willing to get all this? It has to start from you because you are all educated. We wanted to come to you because we know you will understand us best, because we know you will understand the scheme best. Are we ready? You have the pamphlet with you? Will you please lift it up, the leaflet that you're holding right now? We want to take a picture, a video coverage, short video coverage only. Yeah, you just sit down and lift it up. We want to take a picture. Yes. Please go through it again and again, all right? Okay? Okay. Yeah, later. Okay. Shall we please stand and take this Dhaja pledge? I pledge to support the Dharti Aaba the Dharti Aaba Janbhagidari Janbhagidari Abhiyan, I will contribute to the campaign's objective the campaign's objective of saturating of saturating tribal areas tribal areas with essential services with essential services and benefits. and benefits. I will help ensure I will help ensure that no eligible no eligible beneficiary beneficiary is left behind, is left behind, particularly particularly in remote areas in remote areas where service delivery where service delivery often falls short. often falls short. I will encourage I will encourage community leaders, community leaders, youth groups, youth groups, people representatives, people representatives, and civil society organizations and civil society organizations to participate to participate in the campaign in the campaign and spread awareness and spread awareness about government schemes. about government schemes. I will make efforts I will make efforts that all eligible that all eligible tribal citizens tribal citizens benefits from benefits from key welfare schemes. key welfare schemes. I will raise awareness I will raise awareness about about the campaign's objectives the campaign's objectives for empowering for empowering tribals for tribals for Viksit Bharat. Viksit Bharat. I will work together I will work together with fellow citizens with fellow citizens to make a difference to make a difference in the lives of in the lives of tribal communities. tribal communities. Jai Hind. Jai Hind. Thank you so much. And we would like to request you to please come forward. We would like to have a picture with you. Please come forward. Ebo, Mr. Jack. Actor a kon a ipi ipi a na kiheidoh kit hitam na. Na. Yo, actor missing for quite a long time. Phat sotpi mangai tan. Ipi jeh a ham tile Presidency College a hi ana toh e dan ite. Tunia hi Pi Chong toh kimuto hon in alung hon ahel lheh jing in. Amasapen a chu kei chun kahetdoh lou chu. Ha? Nangni nakihon a chu kahetdoh lou chu. Yeah. Jack hi lam chu. Kan hetdoh. Hi Presidency College chu hi. Naopa jong hi ana pangin. Nom ana sa lheh uvin, amol a hi ana kisuto soso uvin. Ichi ti tam. Presidency College. Lunghel um in, chilang khu ipi ham? Hello, lang khu. Hall ikhat toh classroom. Hall toh classroom kikop na? Ikhat, hilai center pa khu na. Hilai chu hall pa khu. Lai khu function ho um hen lang ipi um a le la khu hall a kimang na. Ahivanga exam ho hung phat te jong le lai khu center exam hall kimang kit na. Ani na kimang ko adang hiti line chi phei pa hi na. Okay. Pu Henkholen Sitlhou Botanical Garden, Presidency College Motbung. Keini hin chi hi NIMH hi ahilou ham tin kaboi hon tai. Comment section a ahi hilou hin sei uvo. NIMH chu ipi. Kahe botany ni kisim nang le pha dia. Ahi dan dan a. Physics, maths ti ho ni kisim a. Hilai a. Anjo a hin sei ma bang hin. Lai hi. Kin ho kimanna hall. Chule exam teng le examination hall a jong kimang ahi. Lai a hin. Tuikul um in. Tuikul chu nasa le. Chula, tuikul chula. Pukhri ti khu Meitei ho pao ahi ana. Tuikul kiti chu yo pa. Tui kivei. Enge, Thadou Literature Society nu. Tui kivei hati. Tui kivei hi chula. Chulai ho hi class hi ana. Class kilahna chu hi ham? Acha, chu hai na tou jiu. Oh, kei classroom chu na. Oh, ma chu theng set kit e. Chilang hi khat toh kilou. Ikhat ho, ipi ta. Department chom ta chu. Presidency College Motbung, to learn, to love, and to serve. Lai kichai ta na. Asung hi. Anu lang ai. Acha, class ong. Atung lang ai. Ale na le. Jubilee Hall kiti le. Jubilee Hall. Jubilee Hall. Constructed 2001, 2000, 2001. Acha. Hoilang len jo? Tuni hi Presidency College vetlhahna inei u hi. Seminar hall. Seminar hall hi lang hi dan hi. Oh, lang a jong class ala um na. Sepa kya. Sa be ngai ta. Hei, sopi ho tala. Cheng khom thei talou ding. Cha hei, hiche jong hi university hung so thei, hung so sah thei. Government thil vang hi. Ladies toilet. Chu hu. Na ha la la. Doh tong. Kho ngai jam tu se. Kalol val be se jing e. Kalol val e. Hoiya chi? Acha. Pi ka bol ha. Room. Ipi department, department ho. Department. Keiho chu English kahi tau chu na. Abana chu education ho ti hi a room room a department na. Room. Head of department. Hall room. Tua hile, Pi Chong in gari atol dei tai. Hoilang a ilhut ding ham veu te o. Vang vet ding. Okay. Hi guys, tua hi gari kan tol dei tai o. O cha ko kan tol le le. Tuna class la doh. Ana sana e na gari ta. Ei, kot ni ke kha di lo. Evin, gari tol nu he. Ka pa cha mo mo he na mai gari tol va. Ipi ging hi nge. Ai, sit down. Eh, kung ai ta. Kung ai ta. Okay, ikile kit dam cha ai. Ikile kit dam. He. Orang met da. Yes. Thiam che, thiam che. Atol hu. Ya, ko dan jong bo ba. Power steering chong chu. Nem che na he jong le. Kihei jing me te. Yes. Monbung a pat a kong kipan hon do. Kong kipan hon dei tai. Ban le support me lang kan jot hon de. Den ba driver kinei le pha de. Pha de ka sa cha ba. Nang lang na hani ba le. Dhire dhire chi te na. Nei ot u vo, sopi u le nao te ha. Ei ot uvin, ei ot uvin. Keini hi. Clutch hai minute ta. Okay. Good. Yes. Kya baat hai. Aji nang. Guys, I'm driving now. Driving happening, guys. Huna ne thei ne da. Ha? Huna ne thei. Gari ka tol ne chang ka ne non ji. Tol ki tho tho di cho. Support mai na to lai koi chi tu ja de. Ka he hi. Oh. Monbung chau, na ne nom a? Ka ne nom a. Ka mi cha ni nga he um. Yes. Piam khat be ne, so, Kangpokpi chi te na. Ngai e. Hung tha pai pai ke. Lang na, lang ne te. Okay. Chi get. Nasa mong mong e, numei. Gari practice hong ka nei hi kei hi. Ai, ha, gari practice nei lou ai. Atopa hong na pachat lou ham, sopi le nao te ho. Tuni in ikhat ka ga la hon in, keini hin. Principal signature ka ga la hon in, Presidency College a. Sin toh, jou teng chule tuhin kaga la hon in, kahung kile hon in, na. Aphatchom dan dan chu, Reuben te ho loi toh lim kahung kikap man in, ipi tai khat nu chu pha pha ga chui na. Pha pha e. Pha pha ga chui ta jong lim kahung kikap uvin. And then, khat nu vang chu kahe, amel hoi jin le. Hoi, pha pha na le. Oh, guys. Hoi, pha pha na le lim kikappi de, jeng ta kahung kikappi hon. Aban le, Siro nga dinga, first runner up pa jong ngin Mister James. Ma tong kong kita win. Guys. Hey, guys, so ti bol ka ti ti. Henge. Good. Kingap cha tho na che pa cha jang ke. Gu. Gu hung ju in, nai pi le. I lampiu hi anom poi, ti chu i heuvin. Ya, kei nang ol ta kong hon ding ahi in. Lampi chi ahin. Atol nu chi ahin, akingam e. Toupa jong kingam tho e. Chi atol nu ahin. Nasa e, ama hi gimnei e. Ta chanu ti bou le tam. Tuni vlog khat kinei di dan tai. Driving skills ji ai. Gari tol hi na. Panic lou be di hi. Eh, hi chu. Na. Never panic. Na album tho masat pen ipi ham? Phat tin in na koma. Phat tin in na koma na. Koi toh na tho tai? Premchand. Oh ya, Premchand toh na tho khu hi ham masat pen? Of course, album. Nanga chu pha sa kei a ka first album mu pha um lou. Means, chulai khang a chu handycam khang YouTube mo pi ong be se lou disc khang lai na. Pa ke. Tho masat pen vang chu ka kivet nia. Ka ul chi mi ni vu. Kei jong na vo ve. Ka album ho ka le vet ji lou pi che. Aji chu. Le vet ji lou. Ka le vet ji lou. Khat vei ka la la. Khu ka inkote khu khun alha a va vet lou vang khu ka ga da jap jap ji a. Le vet ding khu i ka ti ham ka he he. Na first album na kivet na khu ipi na ti ai? Ka thi ni di chan kei le kei ma ka tha di chan e. Cha cha na. Um ji tau ji um ka he. Amasa pen pen ho hi na. Ka ti ji chu. Ka ja cha. ISTV ka panna, ka panna, ka sei, thu ka sei masat pen. Chia ka o ka kija jong khu ka ten ka kingai da dan dan o. O ka kingai da he. Adi se na na. Ipi ta. Ipi ta na nge. First album a hung kipat pat na ho. Ka voice kija ai chu. Lu ka ten ka ten ka ka nom dan kin la do la chu ka nom. Na tho ho la nom na sa pen hoi chi ai. Na genthei louna pen hoi chi. Tho ho la nom ka sa pen ha. Ka genthei louna pen ha. Jangphul vai ka u chung ni dan e. Ei ni tho pen na. Jangphul vai. Kei a dinga ka gentheina pen hi. Ka ka chu. I ka pen chu la. I ka hon pen chu la na. Kei ka ka ham. Ngai kei ka ka ham. Ka he ta hi pe se. Acting hi chu hi jong le thi po chu la na. Hello, hoi lai pe na chu. Mol na ve ta chun. Sapur mi na mol lai ka pe roi ki ka hon pe chu lo. Eh, chi chu. Kei la ipi ha genthei nong ka tho la ha ka sa. Ni sang a ipi ha. Deichat na lang ho le nom ka sa na. Jangphul va nom na sa pen na ban le. Na album ho la na dei pen hoi chi hiam? Oho. Oho ho. Oho ho. Chi album ka kap u jong ko. Kiging lou. Kei na album ko kiging lou. Kiging lou ngan. Ei ni a jong chu kiging lou a. Kiging lou. Kiging lou. Nang jong kiging lou, kei jong kiging lou, kei vang chun thusim chi dan chu kana gel hi, ana masanga pat a chu. Ahivang a chu, kita. Tuni kihou le, jinga kap pai u te, jinga kap pai u na. Ahile, genthei na kisahna pen. Genthei na kisahna pen o. Ikhat film ka kap pen o, genthei na kisahna. Ipi tai Deilai Chan. Deilai Chan. Okay, Deilai Chan. Kami lang ko ga kap ti. Sangkot kilis. Chan kan ha. Deilai Chan na. Okay. Deilai Chan na role ta bo. Deilai Chan a ho. Mangcha na, Mangcha Gangte na. Anaonu a ka. Anaonu a. Cha main koi a. Main chu Haneithem iti, Haneithem hi. Ahile. Iti chu. Khat Mangcha tu kun na. Haneithem kidei na. Hin sei joi le ipi ti ham. Haneithem chu. Kichai ta chita, nung dem na ve ta. Khat na. Haneithem to Mangcha na. Kidei hun, UN tin agu. Aha. Cha a chom khat jou a, ND workshop ma na toh le. Athusim a chu na. Na atoh le ikhat acid akisun khum amit a. Cha chu Mangcha in OND amit api. Amit api in tin cha chu, Esther to, Esther in na. Mangcha chu an kichen tam. Cha chu kei to, Esther to Mangcha chu na. Mangcha neo chu. Amani chu kicheng dinga um cha chu kei. Amani, amit api di kona chu na. Cha chu Esther in Mangcha i, mun choma gam choma apui amit, kijen dinga. Cha chu, kei Esther thena ko. Chu chu na genthei. Ha? Hello, ka role chu na. Ka jing chu. Oh. Aji chu keini chu chaga kahi hun jeh na chu na. Ka nu le ka pa hon thi in tin. Kei chu ka upa, sei da ham. Adongmanu na, Haneithem na. Ahung ikhat na jong chu ka na. Abana, amit anpi a, amit cho a, hung lhun a, cha ang chu ka in tin na. Ka den ka ha ka e, ka lel dan dan, chi kitho cha. Ka thi ko sing e. Okay. Hung sodoh va ding ahi tan, Deilai Chan movie jong hi. Guys, MC Mangcha, hichi guys. Deilai Chan, Deilai Chan ka kap u chu. Haneithem lon ji anei a cha nei ta, Esther lon ji nei a cha nei ta, cha hon lon ka ku ke. Mangcha lon ji nei nao bo man ta cha. Ji no nao bo ta na. Nao nei ti ngen ngen hi ta ve. A film la so mong mong lou. Hung so va dei tai, hung so va dei tai je. Ken hi tha va le ka thokang ei pe hao. Ei. Thokang in ei pe cho ka thi. Aya, thokang um dam gari sung. Ken tha val. Hala, kipan ba kitai ta. Kita. Good. Good. A good start. Good. There. Pung ijat tai bo be? Pung 1. Pung 1. Ipi kin na nei o? Na ho kin khat ka nei kin. Che. Kipen. Ka kisei boi, ka on man khat si na, mo nom ka pha, ka pe ka pha te da. Anam phi ano. Ko do pi cha. Kei ka gei lou do. Ipi wan na gei da. Chete, chete, mi chate. Ka wa. Gari koi nei ham? Kei mai helou, kei le kei ka kiti che ka wa. Gari ka lit che, guys, kei hi. Pa si, ipi bola ka pau do si la, guys, ka ti ti si. Ko lou pi a, mi na ho na chu. Mi na ho pi ai ji chu. Tua hi, Molnom Church ka vet va han de hi. Guys. Guys. Sei ti la che ki. Kisei a kisei nom ji chu. Lampi nom hanang le, nom ha nom dia, lampi nop lou jeh ahi. Tahi, gari tol na jong ngen thei hi. Hi chu ona. Na hi ipi project na nei ham le? Abana ho. Project kabol sa um, kachai lou lai ni um. Chuchu kachai te. Okay. Ipi pi ham na chai lou lai ni chu? Ala khat vang chu kahe hi. Ahivanga kabol ban um na. Khat chu le U Mangcha la sa hi ana. Ala min na sei nom lou. Ala min chu kisei ta tante. Ahung so phat ting. Khat pen chu la, Shillong langa pen chu la seidoh thei ham? Seidoh thei lou. Secret sa. Ajeh chu Shillong a kache u jong chu kagenthei ve, vangsetna tin chet kaga tup kit o. Gari ka accident o. Kathi dih chet, kaloinu toh keini chu kateh hon chu. Kei chun album kakap thei lou tu dan kati na. Kateh chu melse mong mong chu kakitah na chu. Melse jing. Ais, nei khat jing. Chupet na chu mi cha um kit lou he. Nikhat na khu ka accident na chu. Ipi ta. Manja. Manja ka accident uva na. Manja police station a khu ka um u na. Sot tah jeng ka um kit uvin tin. Sot tah jeng ka um kit uvin tin na bana. ICE hall a che u le an mu kit lou u na. Kateh chu, kati sa mong mong. Nang na tol ngam ham na accident no? Kei chu na, kalel jana ki imu lou, imu lou a kache jeh uva chu na. Kalel val in tin kaloinu toh hin kaga imut hon hi chu. Kaga imut hon in tin ka imut kah hon a chu. Akifel sah tah ahi ikhat, laiya truck ho hi na, alen ho hin in khel u hi chu. In khel uvin tin. Cha hi kache uvin tin le hin driver pa chu lel val di tai a na mi imu lou a kiche u chu na. Ti ka katao ham kahet lou kathi dih chet hi chu chung vang chu. Abana hi ka first album a kato khat kan sei di sa. Okay. Keiho hi, Singda a khu na kakap mo, Singda kakap jou jou uva hi, Chalva langa khu na, Aite Road langa khu kache diu, kaga kap diu chu. Achu chu, jan nilhah langa hi na, jan nung hilou nilhah langa hi kache uvin tin le, jan hi ta na, keiho kache a chu le goju lai hi kit a na. Acha hi, ka gari u chu bun na nga hi hung o den ahi ta chu. Hung o den in tin. Hung o den in tin. Ahung o den phat na hi. Adang sisi kum va. Adang sisi kum va asot u na. Sot uvin tin, asot uva le chun, gari tol di um talou. Gari ka chu jana chu gari jong cha chu tol ka tol kha lou le tham ka tham kha lou lai chu. Chi chi na cha chu kei ka kitun lut kit na gari ka tol. Thinglhang langa chu. Acha. Kei nu hi ipi bou ka bol doh ji ham kate. Ka kisah sah na. Alampi chu nen ta ve na. Na nen cha hi. Oh, ta kan. Lang pen a kache, lang pen a kache, lang pen a kache. Lang pen a he. Lang chu che ta. Tang mun che na. Okay. Ding mun che. Ne ta lang cha ma cha. Ama lang na hung va hi le. Hiche tabang lampi ho hi he. Chi lampi ho hi he. Na jot diu lampi chu. Tuni van chu khu ve he na. Sei dau, gari hung thei la, upai em he. Tua hi le Molnom. Chi don thei ham. Molnom gate ka phon ta in, Molnom a church ka ga vet hon ding ahi in. Hiche kan pi dam. Ha? No, pha jing e. Molnom church ka ga vet hon ding ahi in. Amin phao pen. Sadar Hills langa ding amin phao pen ti di tan tin. Gari khat hin. Kang, Kukiland. Kukiland a dinga. Koi koi ham. Khai le, nangin vlog hin bol a. Chi tau te a. Chi tau te. Amun nop dan a. Ei vanga alampi ka kicha hi ka ken valin tin na. Ken tho na. Mol chunga amai chuna. E khu a pita, a khu u a inu hina. Lampi joi dan kap to. Lam, ahung kha lou lampi ve uvin. Ken dan dan hi, ken dan dan hi. Ken dan dan hi. Mi tamtah hung na chi dan hi, keini sese do, kidei jong na um ve na kingai. Acha, chinu chu simu no. Simu no ma chapang hi cha o, ai ba ma. Simu no ma jong dating na chi uvin. Kol khat to. Kol khat to dating na chi uvin. India mi tho tho chu mem, kilungset kingailu diu. All Indian. Ha, all kati. Keiho ga che masa vinge. Keiho che masa vinge. Che hoi ta ni ka mo. Amun vang chu na. Chite in hi kin nop kasa chu, amasa chu shooting kabol chu. Hi ham. Anop ta. Anop mi no. As bol kit thei hi. Chu khu la khu hausa te in. Ai nu hi nao bo bo. Neo cha khat khat kitup chat chat ni. Anop thei dan. Ai nu hi. Hostel ma man design a bol pi om kya ta lo. Mon kibol hi chu. Mai jong ni chilai la shooting bol teng wa la nal ji dan ma. Amo khu thil kap thi mo mo. He, pi te hoi le no ka kap che. Yo, hi pi ti tam. Oh, um dan hi min, a khosung hi a, eiho ka chi diu chu anop thei hi. Na. Kibol da mi. Hi chu lo. Chu mi jong chi khu mei ni se se hi. Phat lam mi a. Chu le. Oh, hai tang kap lo ni ho in kimu tai. Oh, kimu tai ho in. Se tai ho in chu. Guys, ano mi. Kati. Mi. Mo he, dama kisei mo lo, chi bo kisei mo diu dan ta. Khosung he na. Pi pi he ho. Normal na. Ala hura kinga ni tai. Aning thang khat chu kina jing ta lo. Asa jing. Chi he. Ho inu he oi. No wale. Yeah. Aning langa hi na. Lai hong chu kinga thei bo chu. Tua hin keini jong Molnom hon ka vet hon dei tai. Hello guys, check it out. Guys, Molnom. Chia hi in Molnom houin tia ai sei min thang o kei jong. Akisah lai, kisem lai chun kana ve ji in. Tu kah lai ka vet kha lou hi in. Chia hi, hoi mong mong e. Vantil hon pengkul jong mu nom e. Nale. Ti song ei lusah lou diu khat nai. Chia hi in. S Molnom. S Molnom. Ai bai lo diu ham, lai kon hin ga kap mo hitin. Hiche a design ho hi, eiho lang houin kisah ho toh kilou poi, jat chom beh jeng in. London, England langa houin kimu ho style dan hi. A color jong hi hoi ching. A color jong hi a petoh lheh jeng uvin, a ki match lheh jeng in. Chin jong chan gam khat na hoi sa in, chu jong le ipi ham. Engineer pa jong hi, engineer them tah, copy bol them tah, exam bol lai a note bol them tah. London langa church ho design a bol doh ahi. South India langa jong khu ito tabang um tho sina hi chu. Houin len len ho. Ahi chu, chu jong chu sap ten ana sa u ahi a. Chi houin ve ana chi uva na lut sah lou le lungneo hih uvin. Thil chu hoi di i dei a ahile kiha khe na kihet di. Tha sei kino, tha sei kino. Ipi jong ka sei da, ka sei ta chala. Hiche houin ve ana chi uva na lut sah lou uva le lungneo hih uvin lai kona kimu ahin thil chu hoi di i dei a ahile hoi ta a het di hi. Quote of the day tai chu vang chu. Chu sandeng lung jing in. Hoi ki mong cheng ngam ham. Hichu huna. Ipi baha, ikhat ni jong. Avin tho kha chu o, soma ni. Aha. Hoi na chung chona hoi be na ding ngaito kit na lai hi. Mo hi, engineer ho in. Nute ho jong. Kisei mo lheh jeng uvin. Ha? Chi, Molnom. Molnom. Molnom houin chu chi ahi in. Tuchun. Tuni nikho dinga Molnom houin vetlhahna kin chu. Hichan chun ana bot pan taute. Hichan chun ana nga taute. Anom e. Anom in, mi hi ipi bola pam a lim kikap ji ham kati le. Lai asung hi restricted hi dan hi, koimacha lutsah lou dan hi. Permission vang chu kila dih pon ahivangin atong hon. Koimacha aphal lou le kilom e jong atiuvin. Tile, vlog na vet u chu chan chan chai tau te. Say something. Ipi sei ding kanei hi. Asa behseh kaha. Asa behseh kaha jou hi. Jong chu ahi jing e na. Namaste. Ei pao a ipi ti sei da. Kakipah e chibai. Gilkel um tan, jeh chun, ga kivah hon nge.